Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor hóbori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái indi comment box or moidde ekká gorí e zan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji, media bái anin koumor ekkána Allar waste basailo bái anin, zetará koumor ham gorór kiyólla, aze ARSA tonzimor zimmadare añctho 10 bosór lóti fura koumore challenge di di video sáñte Allar loi wada gorí gorí ki hoódde, íbar bútore honókkan giyan nái de, ótolla koumor hókkan keéngorí loibó, koumore fura koumore muúntu ai keéngorí hoór. Te ítara Renguinna faáthi ókkol eçé umrat aiyér, endilla eçé zetará agor furan koume biccác nogoré, koumoré dúka di diyére, aijja foijjonto koumoré dúka dibálla sar. Tará diyére abas di abar. Te zeén niki Ali Johar bái tará endilla, Rengunottú aiccé, aikká homma zai, ógumote homaz kon abas nodilé tará ká di nofarér. Añára Mogoré Mogó añáráre zulúm gorér, maa boinan Arkanor mazé guzorér, maa boinan Arkanot asé dún nalai der. Aiyó añára beggún miliyére añárar Arkanoré, añárar Arkan añára kobza gorí. Eé hoiyó hókumotor di elan goitté hoór. Hoóilla militarir mazé gólibo, hondilla hókumotor mazé góliyére, yar agó góille de ítararé honókkan tairon da endilla honókkan document diyé né, honókkan card diyé né, mani loiyé né hókumote, ódode nizor koumor di nizoré ódun fuain cóhid gorí felaiyé. Tará abas node, endilla Renguinna faáthi ókkol muúntu aiyóre abas noder. Eçé zetará koumoré biccác no, koume biccác nogoré ítara abas der. Te inor bútore hámaka honókkan gorbot asé. Endilla muúntu ai abas dito hoó. Ó bazi ól, endilla añára yián Arkan, yián añárar aiyó muúntu añára beggúne miliyére añárar Mogó zulúm gorér aiyó mari. Kiyá to endilla abas dile moto tarár Mogé target goríbo, tará muúntu ai nohoór. Eçé ódode koume zetará biccác nogoré ítara muúntu aiyóre abas dedde, Abul Abes tará hondilla, Mondhúre kobza goríbo, age baade Busidongoré kobza goríbo, baade inti bar mulukor mazé mal input goríbo, baade inti 60% tará háibo, 40% hókumotoré dibo, jos hódiba hókumotottú táibo, beggín ítara roadmap banai félaiye de no né, ziín koume biccác nogoré. Toi Rengunottú zetará ham gorér ítara aiyér muúntu aiyér hoitó hoó fura koumoré ekkán cánti fafan. Kemor mazé zeén ar fozza no fan, maa boin duk no fafan, zero pointor mazé hoilla luksan, fura koumor hottór ekkán luksan, hodún manúic mari félaiye, fura hodún cántit accíl de, Rohingya Musolman taráre torottú betor gorí félaiye. Te muúntu ai no hoiyóre ar hodúnor diyére abas don mani, ín fura koumoré luksan goron, yíanor uzu ekkán nozor do na. Assalamu alaikum warahmatullah. Gurúfe gurúfe ki hoódde, ítara uggúa komiti Rengun loi dua, ítara zibá komiti hókumote banai diyé hoór. Alhamdulillah, koumor ham goillé yián beca beci cúkuriya. Agor dhoil no faniri, agor dhoil no fan, zeén niki Kukulin tará manúic diyé, endilla Renguinna faáthi ókkole militarir mazé manúic loiyé, hodún fuain mari félaiye de onorá añára beggúne dekkí. Fuain únor kemor mazé ítararé bafmaré juab di faijjé né? Ítara inor honó sualor juab diyé né? Hodún fuain mori giyói. Toi Mondhúre Busidongoré kobza gorí bóli hoi, endilla NDF or mazé fuain loiyére hodún fuain Malaysia giyói, daiye mari félaiye. Endilla Mondhúre kobza gorí bóli hoi, endilla Kukulin tará manúic diyé, hodún fuain cóhid ói giyói, hodún fuain mari félaiye. Yiánor mazé ítara abar Nur Hafez tará ziyán abas der, yián ítara Renguinna faáthi ókkol aikká homma zai erká abas di no farer. Na bóle endilla, endilla tuáñra Rohingyar fuain aiyó, endilla, endilla mani añárattú Arkanoré kobza Mogót asé, endilla Rohingya Musolmanoré beci zulúm gorér, tuáñra aiyó. E hoi channel ottu abas dito hoó na, tuáñra edecitta, tuáñra Rohingya tairon da hoi abas dito hoó na. Yá ódode abar ítara añára Bangladecor hókumot uddá, Bormar hókumot uddá millé, añárar loi añára eén goijjúm de, añára eén goijjúm de, hoi tará ziín furan ódode, ziín ar usur bái ain accíl, aijja koumoré hoilla hoilla gorí aiyé de, hondilla zulúm goijjé de, kemor mazé ARSAr fiçor uore tulí di de, añára onorá beggúne dekkí. Te yiántu ekkán cánti óiyer ar yá abar ódode ítara leis neeli aiyé de no né, emon zomon tará endilla Dil Mahmud tará, endilla Nur Hafez tará, baade Moulovi Dil Mahmud tará, baade endilla, endilla honno honno Modinattú suañs zonor leis neeli aiccé. Te ítara koumor muúntu ai houk no bóle, ó bazi ól, añára beci duk faiyí né, añárar route map endilla yá. Endilla koumoré yá sur gorí gorí ódode abar Bormar military loi hotá hoiyóre zodi abar kemor mazé hodin ocánti goillé, te yián ekka beci koumolla ocánti no né. Ziyán tarálla bála deké, te koumolla bála deké, yián muúntu aiyóre houk, añára endilla goijjí né, endilla hotá hoiyí né, añárar loi endilla hotá hoiyí yá. Yá hoó uggúa bái ain dóre endilla Rengunottú passport dibo hoór, passport kiyólla dede, passport íba te hailla binna hári loi fare. Zinsi agottú Thailand hoó, Rohingya Thailand hoó, yián elan gorí dito hoó. Yián kucíc goró bái, yián bútoror hóbor onora fúnot dóro né. Abar koumor bútore ekkán fosad óibo, fura koumolla faida óile, yián tarare muúntu ai hoto luwa sura gorí ar honó hotá nái. Rohingya koum ibá bicí duk faiyé de né. Hás gorí añárar Abu Maiyus sáb, one yiánor uzu nozor do, one yiáne fura koumoré buzái do. Kiyólla añára furikkár do, nize tuillé, nizor koume tuillé, nizor ódode Bormar hókumote kessú, iín bicí cóitan ibá Bormar hókumot ibá. Onorá ekdom barbar hoódde né. Moge hátot loi Borma, Bormaye zulum goijjé, Mogore hátot loi, Bormare hátot loi Moge zulum gorér. Aijjó foijjonto ki gorédde onorá añára beggúne dekídde né. Yiánor mazé koumolla faida óile, muúntu ai hoité hoó, añárar loi Bormar hókumot loi eilla ekkán agreement óiye, onorá fura koumoré yián buzái dir, onorá fura koum yiáno tai sáñt do. Yiánor mazé fura koum kúci óibo. Luwa sura honó hotá nái eçé, fura duniyai loiyóre ekkán agreement goríyore ham goró. 70 bosór koumoré zulum gorí aidde hodún manúic ódode, kemor mazé hoilla zulum goijjé de, military manúic de, Mog bagir manúic de, añára Mog bagir loi milli, mastor Ayub tará hoiyé de né. Yá yó zodi en goródde óile en fura koumor uore hottór ekkán loss. Ótolla hoóidde fura koumoré muúntu loiyóre, fura koumoré sáñt loiyóre, Allar modot loiyóre, onorá muúntu mumikká zo, incáallah, onorár fúañti fura koum sáñt táibo, Allar modot táibo. Yián eriya onorá midiya bái yián, yián tulí dóro, iín hot uggúa maiyafua uggúa ki ekkán hoiyóre hezabor babote, ikkár babote, iín loi oinno oinno gurufot bout dahá zadde yián, iín loi fori táker. Íba giya goródde yián alem ókkole ítara, íbare endilla maiyafuain alem asé, endilla añárar uzur ókkol asé, tará juab dibo. Añára onorá zodi iín loi mazé time pass gorí, ítara ki goittó sadde, Nur Háfez ai hoódde no na direct. Añárar fúañti ehón Bormar hókumot asé, Bangladecor hókumot asé, añára ki gorí diyan tuáñra só. Añára ki, tuáñrar ki gorí sai hoór, dóñk diyére hoór. Ekkán fura koume cánti faban tará hotágin nohó. Yiánor mazé bazi elaka kiyal do na, Allar waste, Allar waste, mozlum koum ibáre ekká basai lo na. Hodún, ei fet falibólla buli, goi bente fet falibólla buli, ódode ziín lekáfora zane, ziín duniyabi levelor mazé ham goré, tará zodi ei mozlum koum ibáre eilla gorí gorí, zulum gorí gorí, aijja foijjonto añára ekbare añárattú asé ki ar sab lenda gorí felaiyé. Yiánor mazé onorá ekkána kiyal gorí, Allar waste koumore basai lo. Aiyóre muúntu special hoó, statement-or sáte añárar loi lekkán agreement óiye, endilla endilla añára ham gorí, tuáñra yiánor mazé sáñt do. Forók gorí ar o party, o party, o party forók gorí ham no gorí, Allar waste goró. Hone ba, hone ki loi zai faijje, dán dán manúic mori zar goi de ki loi zai farer. Nizor fuzzi endilla hábaibolla buli aijjó zodi koum besibálla kucíc goille, yiánor uzu onorá kiyal goró. Zindigi bór, ARSA hoó de íba koumor hók sáñt de íbare Bormar hókumotor dalal banai diyé, ya abar Mog bagir dalal banai diyé re, ítara Bormar hókumot loi, ítara Bormar hókumotor wafadar ói giyói. Ítara wafadar óiye de yiánor honó document asé né, koumore dahár né document. Yiánor mazé kessú báfa sinta goró na bái, yián muúntu de bandar daházar. Halamiyóla zendilla fakkar, refugee camp or mazé abar to maa boin bicí ocántit ói zaiboi. Onorá ekká kucíc goró na, meherbani gorí, zetaráttu takot asé, hotá hoibar selaiyot asé, onorá guruf tinot asó, Allar hañsé to basi no faribá ó báiyain. Añárar Moulana sáb, Moulana Hábibullah Taj sáb, tará onorár hotá fúne, fura koume, onorá ekká inor mazé kucíc goró, Allar hañsé ekkána dóro óibo de yiánottú ekká fura Ruáingga koumoré basai lo. Abar refugee camp or mazé itará ze hálot itará zure, ze hálot itará toiyar gorí aner, íte fura Ruáingga koumoré abar ódode hondilla gorí zulum goríbo de yián fura Ruáingga daházar itarár hotáttu. Nur Háfezor hotáttu clear buzá zar, itará le ziín Bormar hókumote banaiyér aner, íte clear buzá zar, zeén niki furikkare dóngco gorí Ruáingga koum aij foijjonto duk far. Yá, yá, itará uggúa plan íba, same plan ekí dahá zar. Yián ekkána onorá bena gorí, meherbani gorí, maiyafua uggúar fisali hotábattá ín loi fori no táikko, fura Ruáingga koumoré ekkána basai lo, Allar waste, Allar waste, Allar waste, ekkuwa Ruáingga koumoré basai lo, itará ki goittó saá de yián. Itará abar Bormar hókumot loi, Bormar hókumot loi hotá hoilé Bormar hókumotor special channel mazé aiyóre elan dito hoó. Document fottor deháito hoó fura Ruáingga koumoré, ei Bormar hókumote eilla eilla hoón ni, añára eilla gorír, añára tuáñra añárar sáñt do. Eçé abar e party, e party, itará oinno party zedún asé beggún mili lesín, Arkanor mazé hók sáñt dibe, itarare bad diyére, abar Ruáingga koumoré, kiyá Ruáingga 95% Arkanor Ruáingga koum, Ruáingga tairán ta hoiyóre hók sáñt de. Arkanor bútore asé de íba Ruáingar hók sáñt de. Toi íbare bad diyére abar te koumor mazé ín bicí itará zulum goríbo maincóre. Ó bazi ókkol, ín ekká Allar waste onorá ekká kucíc goró na. Itarár niyot bicí hóraf ói giyói, itarár niyot abar zendilla, zendilla itarár hotáttu buzá zar. Añára Bangladecor hókumot loi, añára Bormar hókumot loi uggúa ói giyói goi, daháiyum en hoór. Daháiyum ki daháibo hoór de bazi ókkol ekkána gorí bad. Boro aziya háliya ziín koumor bútore ziyán ekkán fitna abar cúru óibo de dahá zar, kemfor mazé yián to hotodin cánti accíl. Toi yián to onorá uottú yó aní diyó Nur Háfezor clip. Toi yián to uggwá mastor Rocid Kolifa loi RSO zimmadar ibáye kessú hotá hoiyé, inor mazé kessú báfa sinta goró na, honó koumor bútore kemor mazé ya ekkena cánti gorí gúm zar. Abar honó fózzat ibá tulibó ni, itaráre hozzonore Nur Hafez tarare endilla uottú loi uçí aiccí, Rengunottú haré loiyé dé, kemottú haré loiyé dé, Saudi Arabottu haré loiyé dé. Toi itará hozzonore lal passport dibó ri. Ar gunore keén goríbo yián honó ekkán document, Bormar hókumot loi, military hókumot loi honó ekkán document giya agreement óiye né. Yián ekkán ba añáráre buzái aiccó na bái, en monotte ebbare no buzér. Kiyólla itará yar agóu de dil Busidongore kobza, mani control goríbo hoi endilla, military hókumotor mazé zedún fuain golai dil, endilla Mondur mazé dil, mastor Dil Mahmud tará. Toi ya abar ibá sailé óde de yián to hotodin ekkena gorí cánti óil kemor mazé. Toi ya abar óde de itará plan ibá loi de dahá zar. MDF buli hoi, MDF buli hoi, zibá itará komiti banaiyé, e Rengun loi dua. Toi yián kemotte abar fózzat tulibó de dahá zar. Abar toi maa boinor gúm haram goríbo de dahá zar. Toi yiánor mazé hondilla goittó saádde, itarar plan ki, onora zano de bái, en ekkena koumore buzái do. Itará hár loi agreement goijjé de, itará hár loi hotá hoódde, kiyén hondilla hoi, zeén ki Nur Hafezor hotá to buzá zadde, itará to Mondu Busidong kobza goríyere itará bar muluk loi business, itará ke 60% loibo, hókumotore 40%, itará beggín borat gorí félaiye ya. Toi itará 210 zon borat goijjé de ri, ar zun Rohingya koum asé, Rohingyar hók hoiyére ze tará añára Rohingya no óile no loiyum, no zaiyum, en hoi hodún bái en tái giyói. Toi itarar babote hoilla, itará habos fona hoilla goijjé de, keén goijjé de, ekkena buzái aiyó na bái en. Añára Maulana Zokir sáb tará asé, mastor Yahya bái tará hoçé ekka hoi aiyó na, itará ki goittó saádde yián. Itará to yar agóu dil, manúic to no óde de Mog bagir taime taime Mog bagiri diye, taime taime Mog bagir añára kukulin tará hoi de no fúno né. Toi yar agóu to goijjíl itará in, yar agóu to Bormar hókumot loi hotá hoil. Ya abar itará ibá ki goittó saádde? Beggún mili zuliyo no, abar hodúnore bad di, ar hodúne hoó de añára endilla, in hotá to beggún neile. Ar bole hoiyé, ai beça tor sáhos tákile Bangladecót ai. Halza Ziya hoódde, incállah, Tarek Ziya zedin aibó edin, honikka, mani honikka ruki no faribó, biman bondoror mazé lak lak manúic óibo, Allaye dase aijja gorí daháibo. Ótolla hoódde, añára lidar zin asé, inottú Allar nam hodin nai. Allar nam zibá mukót loi goille, Islamore basaibólla, fura koumore basaibólla, Hafez Ataullah sáb, e koum ibáre keéngorí Mog Borma miliyére, decóttu neille di bar gorí no fare, neille di bar gorí no fare, elómdar hoi mari félar, dhoóñr alem hoi mari félar, eéngorí gorí, tuñcór théla tuñdara di ehón keéngorí mari félaibo, e hoi goille de, Allar nam goille di bare, beggúne dóriyére ziyól golai diyé. Ki hoi buijjó né? Ótolla hoódde Allar nam hódiyan hondilla, Allar ki Raháman Rohim, Allar ki taakot. E sur dahait beggún mille, keéne hókkan no faibo, keéne ARSA tonzimore hótom goríyere, ARSA-re muúntu aniyere foicá hamaibo, e lidar ókkol óite, e baade sur dahait beggún miliyere, Indiyar óite Bangladecor Cek Hasinar hókumot óite ki gorí saiyé? ARSA-ye fañsán goille, uitará aró 95 en gorí ARSA-r fiçorot tuli diyé. Í keén hotá lage, Arkanor zobinor mazé Mog Bormar loi lorai gorí dabai goittá aile ítare dóri baijjá mari félaiyé. Hodún fuain ziyól golai diyé, hodún fuain mari félaiyé. Maiyafuaindóre keén gór gór buli baijjón, í hone foórai faribó? E zalemine maiyafuaindóre keén gór gór buli baijjón, ARSA goríbo no hoi, ARSA goríbo no hoi. Toóu hodún maincór mukóttu no aiyér de, toóu bazi ól aiyé, Mog Borma aiyé, Moge añáráre hoggúa Rohingya asé de, inóre neelai der, aiyó beggún mili zuli ham gorí. Eé? Gorí farer né, aij foijjonto gorí farer né? Aij foijjonto Rohingya koumore besibálla kucíc gorédde. Sóna báiyain, iín sair ekkán ei birit hásol goróneri. Eéngorí hailla edún bídiyo sailam de, Tarek Ziyar mukóttu ekká Rohingyar hotá honó neelibó ni, ekká Rohingyar dua loibó ni. Edún Rohingya ókkol añár decót aái duk fadde, taráre añára decót keéngorí zai fare de, tarár rait loiyóre keéngorí di fare de, yián añára kucíc goijjum, e hotá hoiyé né? Muúntu no hoibó, e BNP-r hókumot ibá. Allahu alam, Allah hedayet douk. Yar fore zeddúr ham goríba de, muúntu goijjé diyé Jamaat Islame, muúntu goríbo fán laa diyé Jamaat Islame. Te NCP zibá hoór noya party, student ókkolor party bate Jamaat loi mille endilla endilla bútujja hóbor neeli aiyéra. Allah ekkena añárálla Rohingya koumolla zibá bála, zibáye bála gorí baibolla buli añára beggúne dua goijjum yián eri báiyain. Iín hodin añárar activist ókkolottu saiyére ei birit hásol gorón sa. Allar nam loiyére ham goré de ítarar uore Allar hoilla modot aiyé de, Allar hoilla modot goré de. Ezzonor for ezzon, ezzonor for ezzon, añára así de decor mazé keén keén goijjíl de no dekíla né? Golaillo de. Ó, yián ó, yián uldha sidha hoi hoi. Yar fore añárar hodún zalem ókkol asé de. Napak hodún asé de decót no zaiya party, iín hoilé gom no lawa. Ki goittám báiya, noboddac óiyore hoó za, Allah beggúnore hedayet douk, Allah, yián dua gorí.